Daniel Hanse aco rupali tok BP culang mate breast cancer akesuk kecolong. Rongkhang BJP Mondol Komite Hongkramarat atau Mafan Kerap ke Pajirdam. Karberi lilus kelang karbiara da fan kurwang to Pajirsi, nilit haremono sing tinang lito Mafan birtawan pi. Non birtang ton pen arju ponik thak. Rongkhang BJP Mondol Komite atom pen patir pi ponsi Hongkramarong along relief camp ki kim dam posi nilito masai hemalong birtanang pale. West Karbianglong non malam arwe kejang cimit me pin pen ajok Hongkramarong ke do atum lang ke tepen kido kisung ke phonang lapen kido ke thak adem katora pen danglok cholong le junong le puthek long pen kisung ke phodun rongarat do anatum aphan MP Horen Singh be kapen khat ateng pen pacheton dunsi chitini phai inkora troksi arni Hongkram ahabar along Rongkhang BJP Mondol Komite mai phuchun bang pen patirpi ponsi edon pen sanglen kep akejoy Keron pon lapen labangso sang keron along MLA Dr. Mansing rong pisita mecetong dun pusi birtarit dun long. Dong kamu kampen diganto terang Karbi Daily News. Koila mati tereng langso sing rong piarong amekar Daniel Hanse acor rupali tok BP culang mate breast cancer akisu kacolong. Golaghat nursing home along pen kaprek ade malong anta se celang dam lobonta memedat dola pen non ke tangka kawe pen ajok hemsi cewantu dat loposi nilitu masai hemalong birtanang pale nilibla khaing koira pho bukajan constituency koilamati terenglang so singrong piarong amekar Daniel Hanse acho rupali tok BP alangli culang mate breast cancer akisu kacolong posi bang thekpon alangli nona bangke Culang ade malong pen ingbopsi alang litum penang an hospital se celang dam lobonta tangka kawe pen ajok puana ke so afisita hemsi cewan dat nang koklo alang litum non pisi dolan labang so ke so pen menang ji pupen ajok hemalong kacok bang reng ason chainong bi longhong anta cejor etlo asap sawet hidilong le dota cejor dat lo lapen anpar robor rong pharo isi kacok etang adimta ke so menang ji pupen along lepen pen amat jordat lo Kacuri awar sai kawedat ajok sita kisung pen apot anam le awedat sita jornang koklo alang le tunon pi kisung tuong anpar kisung thek thedet lo ipulong le dong parlen phit ason no pusi pherang ke aphan birtanang pachini dun napor non kachari bom KAAC CM Chuliram Ronghang sir nangli phani ritum a family pen kachuning wi alam theke la phenla sir noni litum abongso rupali tok BP alang litum kong air kelong det pen hoptai sia phi la puson si alang litum aka khir pangkleng det pen ajok non bang ki cancer abimar son si dam juilo abang sokisu nitum kichipe media phanja kong awe det lo nilitum chelang lo golaghat nursing home along samini tum chelang lo ada kimian thek long lidet si akodang mithang hem chewan thu det lo nitum tangka ka we pen mithang hem si la pusi sapha bom la pen biche hui pi bom lo la si ni tuma phani ra vek thasar nili tum ning duk pen si nangli phan ni tum chuning ripar pik lo bang so kisu nangli nang ra vek thap si nili tum nangli phan chuning ripar sar kardo lasi non ke ningka che thenai Karbianglong Autonomous Council kachari pon kithe kiding atum manpeng ke do akhai CEM Tuliram Ronghang lapen MP akhai Horen Singh be alang nitum aphansi nang ra vek thapusi chuning report alang le account number 38770996 Chukiwala Nilip Pen Mohesteron Karbi Daily News Pini prime time news kelapon sekang ton pon iglok langing bom kami Karbi Daily News do methak me kurwang thu